Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfittaassaq qaammatip tulliani atulissaaq. Inissiisarfimmili nakkutilliisut tallimaqarterutaat amigaataapput. Sulisussaaleqinerlu peqqutigalugu immikkoortortaqarfiit sisamaasut ilaat ataaseq ammarsinnaanngikkallarpoq. Ja, det er det selvfølgelig. Vi er jo nødt til at Ilungersunarpoq, sutigummi tamatigut isumanaallisaasariaqaratta. Tamannalu pissutigalugu immikkoortortaq ataaseq ingerlaannaq ammarneqassanngilaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarnissassinnik kissaallusi pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Nunatta ilarujussua ullumi pingasunngornermi ualikkut internetteeruppoq. Tamanna USA-p avannamut kangisissortaani New Hampshiremi nunami kabelimik kittorartoornermik peqquteqartoq Tele-Post KNR-imut ilisimatitsivoq. Nunatta ilarujussua ullumi pingasunngornermi ualikkut internetteeruppoq. Internettikkut attaviit attaveqartileqqinniarlugit ilungersorluni sulisoqartoq Tele-Post ualimut ilisimatitsivoq. Nuummi sumiiffinnilu allani eqqugaasuni nalunaaqutaq arfineq-qeqqata missaani internetteqaqqilerpoq. Kujataani, Tunumi Avanersuarmilu qaammataassakkoorlugu attaveqaatillit kisimik eqqorneqanngillat. Sumiiffiit sinneri wifi-kkut mobildatakkullu ualimut attaveqanngillat. Attaveqannginnerani akiliisarfiit aningaasanillu tigusisarfiit atorsinnaannginneranik kinguneqarsinnaasoq Tele-Post ualimut allappoq. Internetteqarfiunngitsumi Dankortimik akiliisoqarsinnaavoq, kisianni soorlu akiliummik akiliisoqarsinnaanani. Peqqinnissaqarfiup iluani attaveqatigiinnermi atortorissaarutit ajoquteqanngitsut peqqinnissaqarfimmi qarasaasialerinermi pisortaq Søren Christensen ilisimatitsivoq. Kisianni sullitanut tassalu Danmarkimi nakorsiartunut suleqatinullu qallunaat nunaanniittunut attaveqanngikkallarlutik aamma ilisimatitsivoq. Qatserisartut ajortoqartillugu kalerrisaarutit internettikkut attaveqanngimmata sulinerat kalluarneqanngitsoq qatserisartut pisortaat Knud Petersen ilisimatitsivoq. Politeeqarfinni suliffeqarfiup iluani attaveqaatit ajoquteqanngimmata illup iluani sulineq ingerlaannassasoq politiini pigaartoq aamma ilisimatitsivoq. Naalakkersuisut isumaginninnermut suliassaqarfimmi ikiorneqarnissamik noqqaassuteqarlutik danskit naalagaaffiannut saaffiginnissuteqassapput. Partiit naalakkersuisooqatigiit avataanniittut naalakkersuisunullu ikorfartortaasut ataatsimoorlutik noqqaassutigisaat taama erseqqitsigaaq. Amerlanerussuteqartut immikkut illuinnartumik iliuuseqarlutik naalakkersuisut avaqqullugit Inatsisartuni aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarput. Nunatsinni meeqqanik inuusuttunillu isumaginninnikkut sullissinermut tunngatillugu Danmarkimit ikioqquneqarnissamik naalakkersuisut saaffiginnissuteqarnissaat sakkortuumik kaammattuutigineqarpoq. Partii Naleqqap, Atassutip, suleqatigiissitsisut Demokraatit Inuit Ataqatigiillu siulittaasui aalajangiiffigisassatut siunnersuummi ilaatigut ima allapput. Partiit atsioqatigiittut pisariaqarsoraat immikkut ilassutinik aningaasaliisoqassasoq. Meeqqat atugarliortut ikiorasuarneqarnissaat aamma danskit naalakkersuisui peqatigalugit aningaasaleeqatigiissinnaaneq periarfissarsiuunneqassasoq inassutigaarput. Tasiilami meeqqat pingasuugaangata ataatsip kinguaassiuutitigut atornerlugaasarsimanera meeqqallu marluugaangata ataatsip kommunip isumaginnittoqarfianut suliassanngortinneqarsimanera piviusulersaarummi Byen hvor børnene forsvinderimi saqqummiunneqareersorlu Tasiilami nunattalu sinnerani isumaginninnikkut ajornartorsiutit kingumut oqallisaaqqilerput. Danmarkimit maannakkorpiaq ikiorneqarnissaq isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip arlaleriarlugu itigartitsissutigereerpaa. Ajornartorsiutaasummi sukumiinerusumik paasisaqarfigeqqaarusuppai, taamaattumillu maajip naanerani Tasiilamut tikeraarnissani pilersaarutigalugu. Taamatulli nalunaaruteqarnera siunnersuuteqartut naammaginartinngilaat. Isumaginninnermi aqutsisoqarfimmi Namminersorlutik Oqartussat ataanni pissutsit naluneqanngillat. Ilisimaneqarluarput. Taamaattumik oqartoqarsinnaanngilaq paasinaguluunniit sukkununa pisariaqartitsisoqartoq. Ikioqqusinnaanngilagumik oqaannartoqarsinnaanngilaq. Isumaginninnermulli naalakkersuisup Martha Abelsenip sukumiinerusumik paasiniaqqaarnissamut isummernini suli attallugu KNR-imut ullumi oqaatigaa. Taassumalu erseqqissarpaa isumaginninnermut suliassaqarfimmi Danmark suleqatigineqareersoq. Danmarkimulli saaffiginnissinnaalluni oqaatigaa erseqqissaatigalugulu ikioqqunermut noqqaannginnermi sunarpiaq pisariaqartinneqarnersoq Tasiilami innuttaasut paasiniaaffigeqqaartariaqartut. Maani isersimaqatigaara Inatsisartunut ilaasortaq Nivi Olsen, tamassa. Naalakkersuisut ikiuunissamut neqeroorummik qujarusseqqullugit aappassaanik piumasaqarpusi. Siullermillu itigartinneqarlusi. Massakkut itigarteqqippasi qanoq iliorniarpisi? Tassa anguniagarput ersarippoq aamma ataatsimoorupparput. Aamma amerlanerussuteqaratta ernumanngilagut. Kisianni kaammattuutigerusupparput naalakkersuisumut naaperiaanerunissaq aamma ammanerunissaa ikiuutaasinnaasut tamaasa ikiortigisariaqarigut isumaqarpugut. Taamaammat matoqqarpalaartumik taamatut qisuariaqattaarnera iluarinngilarput. Kisianni soorluuna imaattut takusinnaagaat naalakkersuisut massakkut tunniutiinnarniarpasinngitsugut, taamaammat ammanerujartornera malugisinnaavarput. Marthap itigartitsinerminut tunngavilersuutigaa Tasiilami suna pisariaqartinneqarnersoq misissoqqaarusukkamiuk. Taamaaliornissaq silatusaarnerunngila? Tassami ajornartorsiutit nutaajunngillat, ukiorpassuarni aamma ima tusartarparput. Aamma meeqqat oqaaseqartartuata rapportiliaa qiviaraanni nutaarsiassaanngillat. Uanga isumaqarpunga taanna matoqqarpasinneq naalleraataassooq sivitsorsaataallunilu suliniarnitsinni. Taamaammat kaammattuutiginarpoq naalakkersuisoq nutaarsiassatut pinnagu, ila allornerni arlalinni siulliusariaqarpoq, nalunngilarput suna ajornartorsiutaasoq, inuit pikkorissut assaallu kialaartut amigaatigivagut. Sulilereertariaqarpoq suna aamma inernileereerluni sulisoqartariaqanngilaq, oqaloqatiginninnerit aallartereersinnaapput, taannalu kaammattuutigivarput. Taavami itigartinneqaqqikkussi qanoq iliorniarpisi? Tassa itigartinneqaqqissagaluarutta tunngavilersuutit tusartariaqarpagut suusut. Uanga tunngavilersuutini sunilluunniit naammagisaqarsinnaanngilanga imanna inissisimatilluta. Tassami pitsaasorujussuusariaqarpoq taava. Meeqqat ikiortariaqarpagut, taanna pingaarnerpaajuvoq, massakkuusariaqarpoq aamma, kingusinaarreerpugut, kingusinaarneroqqissinnaanngilagut. Danskinut oqaloqateqarneq aallartinniarli. Naalakkersuisut piareersarneri taakku ingerlanniagai. Nutaarsiassat pissarsiarerusutani pissarsiariniarlugit taakkunnarluni, kisianni pigeriikkagut atorlugit aamma piareersarnerit ingerlattariaqarput. Nivi Olsen, qujanarujussuaq. Ilissi. Henrik Estrup mittarfeqarfinni juunip aallaqqaataani pisortaaninngussaaq. Taanna Namminersorlutik Oqartussani toqqarneqarpoq. 59-inik ukiulik Henrik Estrup ukiorpassuarni pisortatut misilittagaqarpoq. Suliffeqarfiit Arsarnerit, Nuuk-Imeq A/S, Great Greenland A/S kiisalu Nukissiorfiit pisortaanertut siornatigut atorfigisimagamigit. Mittarfeqarfinni pisortaaninngortussap sulilernissaminut qilanaarluni oqaatigaa. Suliffeqarfimmut piumasaqaatit ataatsimut isigalugit annertusinerisa Kalaallit Nunaannilu mittarfiit nutaat sanaartorneqarnerisa kingunerisaannik suliffeqarfimmi allannguutissanut pisariaqartunut akuunissara qilanaaraara, Henrik Estrup oqarpoq. Folketingimut allakkatigut qinersinissami paasissutissat amigaateqarneri New Yorkimiit allakkatigut qinersiniartumut Mary Kleistimut nalornisitsivoq. Allakkatigut Folketingimut qinersinissami kalaallit savalimmiormiullu partiivisa aqqi paasissutissallu allat allaqqanngillat. Mira Kleist qallunaatut innuttaassuseqarpoq. New Yorkimilu najugaqarallarnini pissutigalugu Folketingimut qinersinissani allakkatigut naammassisariaqarlugu. Københavnimi Ilisimatusarfimmi lektori Karina Kusiara Pedersen oqarpoq qinersinermi nalorninerit atortussaanngitsumik qinersinermi kinguneqartartut. Mira Kleist Folketingimut 2015-imi qinersilerami aamma assinganik nalornissuteqarsimavoq. Mira Kleistip ajornartorsiut maluginiarsimammagu naalagaaffiup sinniisaata nuannaarutigalugu oqaatigaa. Taamaattumik tamatumunnga iliuuseqarpugut. Sumiiffinni qinersiviusuni paasissutissanik massakkumiit aammalu siunissami allattorsimaffeqalerpoq, naalagaaffiup sinniisaa Mikaela Engell oqarpoq. Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfittaassaq qaammatip tulliani atulissaaq. Inissiisarfimmili nakkutilliisut tallimaqarterutaat amigaataapput. Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi nakkutilliisut katillugit 49-nut amerlassusiligaapput. Inissiisarfimmilu maanna sulisorineqartussanit 39-usunit 16-it suli ilinniartuullutik. Tassa sungiusaatigalugu sulipput. Sulisullu qulit suli amigaatigineqarlutik. Pinerluuteqarsimasunut isertitsivittaassami nakkutilliisussat qulit amigaatigineqarnerisa malitsigisaanik matoqqasumi immikkoortortat sisamaasut ilaat ataaseq atulersinneqassanngikkallarpoq. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfittaasaq qaammat tulleq ammartussanngorpoq. Sulisussaaleqinerli peqqutigalugu immikkoortortaqarfiit sisamaasut ilaat ataaseq ammarsinnaanngikkallarpoq. Ja, det er det selvfølgelig. Vi er jo nødt til at Ilungersunarpoq, sutigummi tamatigut isumannaallisaasariaqaratta. Tamannalu pissutigalugu immikkoortortaq ataaseq ingerlaannaq ammarneqassanngilaq. Ajornartorsiut annertuupilussuuvoq ilungersunarluinnartuullunilu, tamannalu ukiuni marlunni erseqqissaatigisarparput. Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfitoqqami nakkutilliisut amigartarnerat nutaarsiassaanngilaq. Vi har jo erfaring med at arbejde Sulisut amigartillugit sulineq misilittagaqarfigaarput, tamanna nutaajunngilaq. Illersorneqarsinnaasumillu sulisussat isumannaarpata tamakkiisumik aatsaat ammarumaarpugut. Pinerluttunik isumaginnittoqarfik nutaanik sulisussarsiortaraluarpoq. Qinnuteqaqqusinermilu siullermi qinnuteqartut 56-iupput. Ajoraluartumilli qulingiluaannaat ingerlaqqipput. Oqaatillu ajornartorsiutaanerpaajunerarpai. Pinerluttunik isumaginnittoqarfik danskit naalagaaffiannit oqartussaaffigineqarmat inissiisarfimmi nakkutilliisunngorniarneq danskit oqaasii atorlugit pisarpoq. Kalaallisulli ulluinnarni atorneqartarput. Taamaammat inissiisarfimmi nakkutilliisunngortussat danskisut kalaallisullu oqalussinnaalluartariaqarput. Oqaatilli kisimik ajornartorsiutaanngillat. Kalaallit Nunaanni pinerluttunik isumaginnittoqarfiup sulisunik pisariaqartitami pissarsiarinissaat ajornakusoortippaa, aamma atorfeqareersut pigiinnarnissaat ajornakusoortippaa. Taassumap aamma akissarsiatigut assigiinngissutaasoq pissutaanerarpaa. Kalaallit Nunaanni inissiisarfimmi nakkutilliisup tunngaviusumik akissarsiai 18.300 koruuniupput. Danmarkimilu parnaarussivimmi nakkutilliisup tunngaviusumik akissarsiai 23.000 koruuniullutik aammali. Misilittagaqarpallaanngillat, tamannalu inissiisarfimmi nutaaliaasumi ajornartorsiutinik pilersitsisarpoq. Inissiisarfimmiitinneqartut assigiinngitsut tamaasa isumagineqarsinnaasussaammata. Tamanna immikkoortortanut ammasumut matoqqasumullu atuuppoq, ilinniagaat amigarput misilittagakippallaarlutillu. Tina Dammili perulluliortoqarnissaanut ernumassutissaqanngilaq. Vi håndterer det jo på den måde, at vi ikke lader Misilittagalimmik ilaqartinnagit immikkoortortamut matoqqasumut isertinnavianngilagut. Sulisussanik pisariaqartitavut tamaasa pigalugit inissiisarfiup ammarnissaa soorunami kissaatigigaluarparput. Kisianni sapinngilarput aamma amigartunik sulisoqarluta sulineq misilittagaqarfigaarput. Siger godnat. Parnaarussivimut Herstedvesterimut piffissami killiligaanngitsumi inissinneqarsimasut kalaallit 29-usut inissiisarfittaassap immikkoortortaanut matoqqasunut nuunneqassanerlutik nammineq toqqarsinnaavaat. Nuutsinneqarusullutillu nalunaarsimasut maannamut arfineq-pingasuupput. Kalaalimerngit tassalu miluumasut imarmiut nerisartakkagut kalaallit timaanni kviksølvimik akoqarnerulersitsisarput. Tamannalu pissutaalluni uummatip taqaasigut napparsimalersinnaanitsinnut kviksølv qaffariaateqartitsisinnaanera takussutissaqanngitsoq ilisimatuut misissuinerisa takutippaa. Nuummi utoqqaat illuanni upernaarsiorlutik nereqatigiilersut iserluni tipigialaarsuaq. Maanimi ukua iggavimmi upernaarsioqatigiinnermi kalaalimernertuutoqarniarmat ilaatigut arfiminiliortut. Maani iggavimmiut pissaqassuseq aallaavigalugu sapaatip akunneranut marlorianngikkuni pingasoriarlutik kalaaliminiliortarput. Imarmiunillu miluumasuliortillutik nerisassiamik kviksølvimik akoqarsinnaanerat ernummatigivallaarneq ajorpaat. Annilaangagineq ajorpagut, eqqumaffigisorujussuuagut suna imaqarsinnaanersut. Soorlu tikaagulliunneqaaq, neqitortarput, puisit neqitortarput. Ernumasariaqanngitsullu misissuinerup ersersippaa. Tamannami ersersinneqarpoq Steno Diabetes Center Ilisimatusarfik peqatigalugu innuttaasut peqqissusaanik 2005-imi 2010-mut sivisussuseqartumi misissuinermi. Inuit 3083 misissorpagut. Taava taakkunani kviksølvit tunngavigalugit misissorparput hjertekarsygdomminik peqalersimanersut piffissap ingerlanerani. Taava misissuinerup innernera takutippaa attuumassuteqanngitsoq hjertekarsygdomminut kalaallit akornanni. Nunani allani misissuinerni soorlu Finlandimi kviksølvi uummatip taqaasigut napparsimalertarnermut attuumassuteqartoq paasineqarsimavoq. Kalaallinullu allaanerunera kalaaliminertukkatta pitsaasorpassuarnik akoqarnerat soorlu omega-3 aamma selenium kviksølvip uummatip taqaanut napparsimalissutaanissaraluanut illersuutaasinnaasunik. Kalaallit inuiaat akornanni kalaaliminertornerit taakkua ilaa soorlu mattak, orsoq, puisi orsua, saarullik, paneq, aalisakkat, kujuit, taavalu kviksølvi orsuup iluani inissisimasarami. Taava taanna aamma soorunalimi tunngavigalugu misissorparput taamatut attuumassuteqarnersoq. Misissuinermi misissorneqartuni angutit aavini 19 mikrogrammimik literimut kviksølveqarput. Arnat aavini 15 mikrogrammimik literimut akoqarput. Nalinginnaasumik nunani allamiut aavi literimut 8-10 mikrogrammimik kviksølveqartarput. Arcticimi uagut kviksølveqarnerpaajuvugut kalaallit. Kviksølvilu nappaatinut allanut qaninnerulersitsisinnaavoq. Misissuineq nunani allani soorlu Savalimmiuni aamma misissuisarnikuupput nalunngilara. Allanik ajoquteqarsinnaasut taakani misissornikuuaat. Kisianni Kalaallit Nunaanni misissorneqarnikuugunanngilaq suli ajoqutai allat taakkua. Kisianni ilumoorpoq, kviksølvi soorunalimi allanut aamma peqqutaasinnaasarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Folketingimut qinersinissamut atatillugu KNR TV-p aallakaatitsivianiit toqqaannartumik unnummut qineqqusaartunik oqallitsitsisoqassaaq. Kalaallit Danmarkimi inuuniarnermikkut ajornartorsiortut amerliartuinnartut qineqqusaartut qanoq iliuuseqarfiginiarneraat ilaatigut oqallisigineqassalluni. Kalaallisut oqallinneq unnummut arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq, danskisullu nalunaaqutaq 21.25-miit oqallittoqassalluni. Oqalutseqarluni toqqaannartumik nutserneqarneri KNR 2-kkut aamma aallakaatinneqassapput, unnussiorluarisi.